Kenkuwa nekimba ni mwana webalanga mwati DJ Paul. Manye muna basuubiza ena kinawulabuleti every Tuesday oba kakome kuti buli lwokubiri sawa ziba zitanda kikanga 30 kinakuva mbaleetera ano celeb wowo. Manya celeb wowo yona nakindi eyi alina kubuli manya akubula ku zi biography zeewe, akubulireko kina kyamuinspiringa nkuba nga akola kino, atandika kuloma tasikembengenza music. Manya ali omuntu wa music nenga aizamu by mistake nike nikuloma nti mujini waswechayo mujini wange nakusimire. Kale good, wanyala nabi wabanga upaka ekabi kubanga embano kina kuba first guest. Era nikuba first guest ate nuliba last guest. Baba manyi mbwekulanga eti baba, mbwekulanga eti yaya. Nakusimye ku Elgon FM lukambira masaba. Kale guga. Kye nakukyazire nga omuyimbi. Sindi ano. DJ Polo. DJ Polo. Nibaza nabe bawuliza mwesana ba Elgon FM. Lukamba lwe bamasaba eti mwanyala kubanga mukugana. Ate mwabanga musupportinga mirimu gyo DJ Polo nga nigiza mumoni. Ate bakutrusting. Nabiko. Ati DJ Polo. Wangi. Nasimira wanyala kubanga wabasimire bosizana kilometer wabinyeire. Ati gana kutandika straight away kuba nkuhosting for some few minutes namba nakuona namwe tibaga bakoma ti kudobozi gwe abantu bandi chere. So gana kutandika niga mina go okuwulireko mina go matuufu ate nakindi okuwulireko besides music kina kyokola kutandikira. Akire wanyala nabi mina go sematuufu bananga bati Kapeo Paul gukina niyo noge erisoma nenga mukika mba Kapeo Paul. Otyo. Umutanya etebero kina Kapeo Paul okosi masina gesi bakuwa mu primary nga baandikire ku bitabo ego negesi ugenda ninaga pola pola pola. Ge baguga. Ge baguga. Akire lisina lya Kapeo likina bali kalire busoga ikina ali omusomesa mudwena bamulanga bati Mr. Balwanilewa. Kwiganga boys. Nga nawulira kigambo Kapeo. Abanga nga nawulira kigambo Kapeo. Kapeo. Yao kiranga Kapeo. So apandikisanga Kapeo Paul. Ke Kapeo da. Nenga mukiguge ni kuba Kapeo Paul. Basigale bose na baba Kapeo. Baguga kaba kubonana da. Baguga bafugirisa lwe kuba banga bakagana. Ndowooza bayimbitisa bubi. Nenga bafugirisa. Kugendera awe no kina moto menye ebintu byerisoma. Nga wabere nga wakyusakyusagire kunzira eno kinoti bitu biba bibi. It was too late for me to change. Kadi ekyo ekakolome kuti biwandiiko byo byerisomero. Binya byakuweesa n'okuweesa. Binya byakuweesa. Ati Kapeo Paul, nga n'okubuulirako wamira, bati bagala ebiteeba. Paul oyo akuba myenye nembowe nayo. Paul oyo. Michael se ndu mwana omunazomi. Namire bunazomi ibusamaga. Ligombo lishaka liba atikire busamaga likina. Eyo niyo engo. Previous embe kuli wasi. Ati nyange nokina kuli busamaga. Ati namire bunazomi mwalo beze bunazomi is an isolated village. Yes, batu bakategeera bati iliyo nenga it is a very powerful village. By the way, very powerful to the extent that niyo ne producing mbona kuba MPs besironko. Wakitegeere. Producing mbona kuba MPs besironko, MP of Budadiri West. Iwe neyo chini. So it's not a simple place. Akabetu wali mu isolated nga ba B13. Mbo? Okay. Apola ababulire emira ge manye kitu kukyamba apola niyo kubenga kudabula ku nsonga ene kulete lunaku lwekya leero. Akubulire emina akubulire nesambira. Ati DJ Polo nga kwatulire ekutebe oli married namwe. Yeah, kuba married koko ndi married. Ni married ndi married. Oli married. Kyamaye pikireke namwe. Manye motifa bafubuka bufumbo. Bufumo ogezaga kupaka Yesu dabula ku kituufu. Ninga kuba married kwendi married. Okay, mwamulire ebigambo. Ebigambo byo DJ Polo. DJ Polo wakuwulire binanu oli married wakuwulire mino wakuwulire neswami akuwulire kusomako. Actually kusoma kose ngetandika lisoma mwaka gusooka. Lisomelo lisi nasokelako dala dala kubanga enzayo kusoma niyo Nochilongo Primary School, elichina nelili lubega lwe Busamaga lwene lichina kupi ni St. Peter's Church of Uganda ibusamaga. Eyo niyo nasitandikira kusoma, yani belenga nasale inyanga china aba nasale keriwo aberiwo nenga aba ye bagaga nife abechikudabula inyanga eyo da. Kenya nakuteba mwaka dala. Ati wabone Mike nga namilewo china niyo nabanga of course ng'omwana wamile mwisomero lye mukyalo noze mwisomero lili mu town, babona bati byesi wasoma enyuma kabirimo dawe, so nariwindinga wakitegeere. Wagobola bushaka enyuma. Nagobola bushaka enyuma ku Iganga Boys Primary School, isomero kina dikana kusemwesi lubega lwe Busogayo china nga wamile mu Iganga town obitemu olugogo okuza kwejinja aliwo kifo bakiranga bati semwesi wo china. Nanyaza ba interview zakukuba bana batika kwise. Pawo dawe kiriti interviews dawe nekane komanya da nekane komanya dawe lwekuba mazima galiti nadabule kutu echina nga luzungu echikumanya. So enabonabona nabi ni luzungu, it is what I remember. Manye luzungu nochina luzibu wabone chiro ekyo chinanga nadabula esomero mu boarding school ati umusomesa abanga ali kujendaga kukebera bana bashaka ba reportingagire. Umusomesa ababonanga bati Mr. Mudasiru ateba ati where are your bed sheets? Ole ekigambo ekyo kinanga okikumanya luzungu, where are your bed sheets? Nagonere nibimbire buse bulangiti chikutaka masoka kubuliddawe. Ateba ati where are your bed sheets? Kila kitogona ku server kirango ikava eno giranga batiye naye kuna ku mattress cover. Ati namutebe ati olukulo mwoti china wakitegere mwoti luzungu chikulumanya da amuteba mulwewe namuteba mulwewe eti olukulo mwoti china ila mulonda ati where are your bed sheets? Nenga neka kutegera lulimi lwefe. Can you believe that was the first sentence I learned in English? Where are your bed sheets? In P1. So abakoloni babana benami nabe ebugisenu china. I remember abo mwana bamulanga bati obomba kefa. Obomba kefa mwana china omuzeyi mugenzi mawaye budadiliyo china. Niyo no wa interpreting alama bakulu bati masuka go gali enayi nenigula sanduku na kugula natako. So that's what I remember as my journey ya primary. Nga namale primary eyo niyo sinakolera P7. Nga namalire P7 nabanga nza ku Jinja College. Jinja College ekyo nali somero ekyo nali ba seminaria lyeba Catholic liri Jinja wone nga adabule round about ingira mu Jinja town. Wamala wataninga ng'olukuza kwe Kampala you turn to your right. Wabangoza wingira mu Gaddafi Barracks. Wani nawaza wingira mu isomero lyekino balanga bati Jinja College. Niyo sinabanga ikolera O level yose senior 1 mpaka senior 4. Abe zinzo uzonyene by the way ekino. Basinde mwenga. Zinzo ufenyene. Adegiganga boys zinakoko bazinzo ufenyene. Kibalanga bati single day school, ngame ku single school. Single school. Kako mukana. Kako mukana the dawe. FS. Abamona musomesa weka. Obona boy basomesa. Ati nga namire ku Jinja College so na nezano chine mbale. Nezano chine mbale. Aliwo obiwese mudwene wena dia. Nga nagobole ndi kusomera ano china ku Mbale SS. Ano Mat Paul. Ati kutegera bula mbulai. Wakole bulai kusoka ugobole kengo. Niyo nende usinzirire. Wakitegere. Bushaka. Ewo kinoza kutegera bula mbulai nga nibugenda. Era kaganika malimba da aganika adala mazima. So nga namire ochina moti neza nembale na joininga Mbale Senior Secondary School, that is Mbale SS. Niyo nesi nakolera A level. Niyo sinakolera A level. A level ngani akali O level. O level naba ku Jinja College. Jinja College. Namire ku Jinja College niyo neza Mbale SS O level. Mbale SS neza nakola A level. Namala na joininga Islamic University in Uganda. IUIU. Actually wabone Mike kujoininga Islamic University in Uganda was by merit. Do you know why? Lwokuba eti of course nga wamala senior six yuzisa courses, wizisa choices ku university z'enjawulo yes ugana kuza kuba nga osomera. So I got a chance nameta IUIU najua mass communication. Namiti nga wapele mass communication I will go, wakitegeere akaba nga IUIU eri mbale, naye nga if it gives me mass communication I will go Makerere. Makerere nalomba ye course, nalomba ye diploma mu IT, naloma eti nga bapere Makerere kwamaipe diploma mu IT bya computer. Bya computer bukosa aba awe nochina na natandika kwiga computer nga I will feel I want to be a computer wizard. Ati nga nameti nga bapere nazo. Ati ku Kyambogo University nalomba ye diploma mu computer science. Naye nalometi in case any university na purchase one of the three university nazali naye era IUIU yasanyusa nabi oluvannyuma lw'okukubira esimu baba nga bapa ekosi ya mass communication kusoma buna mawulire lwekuba nga kuli mu senior 3 mathematics abanyamo mathematics abanya aliwo subjects za sciences zabanya nga chemistry, physics. Ate okyena kwikala abaini musalo so bamulanga batukirya twa namume twa nti mwana engineer byasa abagana koza engineer namume twa nze kiboneka mu Lusoga namume nti mwana iwe kiboneka nze bino ebya sciences tijabisobola bidemye naye twahaloma ati nze zeena biboneka tibijja kunkolera wakitegeere namume nti aye nze wemuna bulungi ndowooza n'ennamba emunamawulire era kyadabulirira wakitegeere nga nibone mukale nga nibone ku TV nibone ku radio wakitegeere already. So naye twaha achoose nga atagana abe lawyer era naye kyakola kino kyatuukirira. So I think that is how my school journey was. Kale kwasime nabi wakubulire kutula ku primary kutugana mere kutula ku nursery akabeto beno omwoti bamalandi bakola reverse muleka omuzungu ati review watandikire nyuma wakule ni universities, secondary schools ate wano kina DJ Polo wa graduating kuchire kutwa graduating which is okay not so. Yes, wa graduating ate kina chazire ku inspire ngwamale ku graduating watandikira lwalomoti manya atinga nokukuleka life jana lokubala omwana oli anza agana ategere sasa kagana buli Polo nga alikwimba agana kumanya Polo yatandika ati mwamale ku graduating kina kira kumula mbo ati nga namale ku graduating. Of course it was my professional time. Of course nabanga ekola training nga during my internship na trainingira ku Open Gate. So nga namalire I was a good student during training. Editor kubire somana mati you come back nekabi nabanga professionally ifuna kalimu ano china ku Elgon FM Lukamba reba Masaba mwaka china namukonya mwaka. I remember it was 2013 2013. Okay nasimena bakubulire life journey yo ate nakindi ate wano kitegana kuba ngo kina kusinzira atugenda kudabula kukikole kino kukibanga kikuleta kiro kyekya leero DJ Polo isina DJ Polo lyabenga lyazo music so kuleka atana wabeere munnamawulire ano kwamwe kutula mwaka 2013 wabeera nga munnamawulire wabeere nga presenter ano nati nsaazo kwabona kishaka kingiro kubanze mu studio writing these hits zo nano obeere nga inspiring ate nakindi kina kyegirire kinyene kyene the main thing erama sike ningira muna ningira mu music na sembenge ngubula bamasaba mwenye wabone Mike kulometi ningira music. First of all, music inspires me. Nagana music kwa makali ekyo kyenaka kiriti nimbadawe. I've loved music since actually kutandika kutegera music bulai nga that was around P6 P7. Nenga before that. During school choirs abakukola abakuza aba mba leader wa school choir. I remember one time kwaba bananga iclass yose sanoji representinga ku teacher parents day, PTA, kwabanga sano leading a choir ya entertaining abazadde. I remember very well. It was around P4. So music namugana kwama mu primary, aba mu choir erisime ndimu, aba kuli ni music teacher wefe abamulanga bati Madam Mukungu, nga kutraininga kwikwinya zidungu, kukuba madinda, those music instruments zese ubona zitera kuba at school zochina, nga niyo zisiku angolobe akulanga kwigisa Maza practice. Kwaza practice. Wabone so nga madam yuchina akwigisa a lot of things, kwimba, ayigise bana kukina makina masoga, ekitegeere. So by the way, nga wapambire bulaya, I can teach you makina masoga. So nanyamagisi mulete ge bugisino kina, bana bayige ng'ekinisi bakina bati mukola ye mukina mutyene sanamameta fifa kuniginisa mabega. So bati kwimbireko mwenye kina gwesi mwitera gwesi mwimbiza ganga mukunigisa mabega, nabange mbimbira mu Kenya, akitegeere. Embimbira Kenya, and I remember it was called Kana Munyenye, Kana Munyenye Kanuma aye Kanuma, Kana Munyenye Kanuma aye Kanuma. Kenya kukina kabako muri nabirubega busamaga kino. I think you also know it. I know it. So abone Mike awe no kina niyo nesije yatandika ate nga najoiningire secondary. Of course secondary amanya, especially ku kwisoma lyesi nabako Jinja College. Imba interhouses. Wabone ku Jinja College, interhouse competition for music abakeeriyo daawe. Tiona ngoti MD. Abeeri kina kuli ni Busani clubs, kuli ni club ya MDD, aba NDU, kwaba ni Interact Club, aba na NDU. So abe fefe niyo no ba boys, ba big boys kwisomero, fene kwaba ba big boys kwisomero, nga bitu nga Interact, nga mabere bana kuza kurepresentinga lisomero outside mukakolo courses fene kuva. Ba big boys. Kuli ni babana bakola drama, kuli ni babana ba miminga, kwaba ni babana ba traininga mu kukina. Senda bamu batu ba miminga music. Baba nabimu batu ba miminga music. So by the way, nga kuliwe nicho we traveled to very many schools. I remember we traveled to a school called Namagunga Girls, and we entertained them the whole day. Paka basi. Then we traveled to a school called Wanyange Girls, lili Busoga chine Jinja. We also entertained them the whole day. Wakitegeere? Akitegeera. And we traveled to a school called Masese Girls. Eyo nayo we entertained them the whole day. Wakitegeere? So bitu kuba mubagali naffe ffe kubayo kwisomero nga kurepresentinga ate nakubolere, you know what it means at school being the few among the few to go and represent. Kisooka, you have to dress smartly. Kazone kanobo. Awulire. Aba mukala Shaolin. You have to dress smartly, mukuza mubakaana, nyezinzo. So, ate munikuza mulekeyo lisina, everybody should Okay, mwamuwulire wagati bana mwepaawo ayo mwaba mulanga bati DJ Pronica Kenya ke kasooka abalomera ati nyono kajibole mbonaga nikebupi kajibole bota omwana omukulu. Mbo. Osooka. Eko ne kajibole keneko kina. Sooka okuba musampo niona kuchirikuza mabigati. Wakwalika namwepaawo, okisoma namwepaawo, wasalako namwepaawo, unganisa namwepaawo, okigoda obabaawo. Kuli ate nakino kukudimisa budde bwepolo amira kibalaso era nenge ziyinza kumuwa transport amwirengo anasanywa mu kinasi polo. Wangi. Kaniwo kuli kako. Yes. Kaniwo kasooka. Kenya kinakaba kekabiri ate nakino kubula ku zi projects zikiri mu nzira. Actually Kenya kekabiri bakalanga bati kekuwaani. Ekuwaani. Ominyira bagali bemona buli lunaku, baby, leka ekuwaanewe. Leke kugane we eko china nino Kenya kakaba kekabili. Polo. Anji. Kenya kakemboti kuwana owana mai wengo ekyo kitebo kyose mai wengo namwe waimbire ebifenge. Kenya ako china kali open keli uti mai wengo dawe. Buli muntu akakozesa. Buli muntu akakozesa. Unya waba ni muntu wesugana nabi wagana kubanga omuwerezako Kenya. So it is one of the projects yesu unya wabanga omusindike abanga appreciatinga ati kituufu you love me. Actually mwenya ako china gwabanga guba written ni Master Beats. Master Beats niwe wabanga awandika mwenya ako china. Abona nti nkuwanewe kuwane. Ati nga namalire kekuwane still Master Beats weneyo china nabayo ni projects zinze sinabanga ekolerayo ezikiri kutulada, even that one is not yet fully out. Iliyo project ali mwenya enkulanga eti nsonyiwe nenga kagulimo omwo china dawe nyawaguyoda gwekulomba kisanyuwo. Ni omuntu wene wesi nimbira naye yaliwo wesi nalomba kisanyuwo ngemujukiza bulamu bwesi kubitiremu esi kubeereyo sizanire china esi kwamire actually ngende kumudiragira mu life story. So nga itikiboneka kibi kubanga kuchawana lwe kuba kwabere nga kwamale iyi bakitegeera omanyire omuntu wesi wabanga omuntu wesi mugona munzu wawulire Mike omuntu wesi mugona munzu naye wamwamala mwagona kenzala nenga balirwana bakikumanya bati mwakola eki mwagonera enzala dawe ate mudikini mwinyuka apretendinga asinga gabitu nenga mwagonera eki mwagonere ninzala wakitegeere. So nga kwabere muni misunderstandings, so that's the reason as to why nabanga mwimbira Kenya ko china. It's a very good project that is being worked on by Master Beats. Era ni buluka ulira kakasima akabanga kachiku wenyanga eno china era kakalimo ni mu computer dawe. Ati eriwe ndi project jindi Kenya ko china nakimba ndi musi abamulanga bati sibya kusaga. Sibya kusaga Harmony. Kabiri bye kusaga era oli china kali bye kusaga. Zindongo kali we kusaga dawe. Nena muyoda. Ona muyoda ali mu group bagiranga BBM Music. Nga kwamalire era ni ba BBM Music bene bochina guga kwimba Kenya alo Kenya case kwimba nake bakalanga bati wenyene. It's a dancehall hit namanyire tinga yabere yatulire kakalimo omuda all that work is in the studio. Bakubanga bagikolako nga namire kuko kwabayo Master Beats ni wemesa. Awemesa. Wemesa Ivan, Dr. Wemesa. Kwimba Kenya bakalanga bati Blue Band. Nakakalimo emuchina kakalimo da. Project kweli. Achitegere. All those projects ziliyo Master Beats. Actually ndo Master Beats wene chena kwabanga kukola ye project jini naye kiri kutula nga kugiranga kuti wazayena. Neke lyano chena dawe naye eriyo Master Beats. Achitegere. So nga namireyo china nabanga nza mu studio emanyikirenga ya yo Vicky. Vicky Pro akubira Kenya kesi kulanga kuti Budambi. Ni wemesa. Fane kana soke ka sample namaso somera soko ku sample ngumoni ka kubesesi. Ngana kumajenga ko ati Budambi buno kisirani. Budambi buno kisirani. Ati nga bacho bayiya nawe oyiya. Wakitegere. Bacho nga balikuli malima. Bacho nga balikuwa isa ya isa. Wakitegere. Okikala busosira busiri dawe. Okay, mwawulire Paul ni dokita wemesa bamwana dokita naye nayenza kumuyoda bale bali muntu simukulira nayenza kumuyoda yemuleta. Ati actually oviki niyo ni project zesikolereyo zegamani busa. Nakolereyo iproject bagiranga bati kasala. Actually Vicky is good mungoma yefe yechigisi ino china yegamabega. Yegamabega ichina, so he is very good in that and he is very welcoming. So niyo akubira mwenya gubalanga bati kasale ego china ndozana kila mugulira. Aliwo project ijindi yes Vicky akolera eyo china kugiranga kuti bachiyatu bachiyatu yo china ekikutula dawe naye iriwo bidambiremo bidambi biti iriwo zingoma zesi Vicky akiyoderamo nenga naye kwajimba niwemesa nga naye namanye inyanga yose neribanga idabulano china kulukamba lwe bamasaba kusobolesa kubanga kugifiringa. Indiwe neno Vicky yo china guga kuliyo ni project ni mukano manyikire nga imike oyimba ni bwasha. Oyimba ni bwasha na budwale. Actually Vicky kuliyo ni project kugiranga kuti kalai. Naye inyanga yose ilikuwa actually china ndikoloza ndoza this very week naye naba elumba hangano china ndi nabayo Oviki yene china nabayo ni project ni mukana uwimba mu band yo Idi Masaba mukana yaba mulanga baby imba mwenyagwa.com. Imba mwenyagwa.com kuliyo ni project ni naye yo akereko ni nano adede not even here, not even in my phone keri mwade ni demo musimu yonse dawe. So I think I had a very good experience working with that lady. Mujerema baby yo mujerema mukulu nenga iranga baby of course. So she taught me a lot, especially studio discipline ngeri yokuvoicinga mu myenya. So I have learned a lot. Ati nga nirire mu studio yo Kushese Drama Boy. Kushese Drama Boy niyo no kupire zindongo zingali zesimukuliza zinaku zichina zochina. Ni Kushese Drama Boy ni Cyprus Kondo niyo no gunya zingoma zochi akubira Amiria, akubira Olemesa. Olemesa gwe china nagwimbira ni kuku na gudi. Olemesa aliko gulimu. Olemesa Gulimu. Gulimu. Olemesa yofano kandi kakuli kunaboneka osobola okukula ebyo basi kuza kumala kubimenya zesoganiko zose nakuwanga ezipanga bawuliza. Ati ndi actually mwenyago china kwa written ni mwana bamulanga bati Coffee. Coffee ono china na yeye is part of band yo Idi Masaba nanyunza band. Actually Coffee iwe neki napandikire mingi biri imbaga then Olemesa iyo china gyose zana jaberenga gitula. Ati Okushese Drama Boy ndiyo ni mwenya gundi gwesi naberenga I released just recently mwenyago china bagulanga ni nawe. Ngana kuchitemo ni nawe ni nawe ni nawe ni nawe kuzengo ni nawe ni nawe ni nawe ni nawe ni nawe ni nawe. So Kenya ko china nakekaliyo china kaberenga katulirayo chino Okushese Drama Boy. Kusubira kuchika nyo kali kwa saa zino kasha. Inyange eno china case latest release. Okay, ebyo byosinza kubikola saa za kwidiriranga nakubanga empona DJ Polo na mpeyo amagesi nenga alikunyaga ayo mutebaki alete omwana Polo. Alo wakubirana nesiwingo bakingana nikuzombiga bezi album bibasika gobose kubigene corona kulondi. Okay. Alo wakubirana nesiwingo bekumbe walo mad Michael anenga nombulira Polaza munyaza. Pola kubadde munyala kubitako ni mwe nati Dr. Sam. By the Michael ke kubolere ngebe nyaza kujitya ngenjitya. Obone nikubita busa ku Nairoko. Ndi munakyalo mugali nabi niyembere timoyo nagwa ni mmezi. Kale ngamba ati naza kunyanza abapayirizire. Actually let me tell you, lwena koza lubiga lwe kabalagala ichina ni nayo ni bwayo. We had a workshop, so koza kuchilingira yewe nechinangolobe. Basi abandi na mato nese namete bali bese mezi ngatya kenyana nakola chino nanina ta, so balebe eyo china apayirizire. Eyo chikumanya tawe. Eyo china echikumanya tawe, wabone na guga Michael myenya jicho. All this work is chisa cha mukama. Chisa cha mukama, kufugisira mu producers chesi bakukulomera nikudiringa ninabe bulayi nechikulu. Nabone. Fanyikana bakwiriyeho muzeeyi wange olwokubira esimu ngolo bikiro fana wabitegeera ati polo. Wangi. Lwokuba eti wanyingira mudde wange wa late date, nenga ati sengana saa zo kinengana kwako umuliza hanze ukina kaki namenye ti kikostinga, by the way. Eno niyo etandikwa busa, era bali hanze ukina nga oli muyimbi oba oli nanuyozana oba nanunye bali hanze ukimugana kuza ku ddoboozi lyo celeb wo, eno etandikwa busa nyo kutandika busa mwaka gwa 2022 kubenga kuza kugenda kuza kujesa Adrena my daddy son oba just temo manda ku loading airtime obenga olindiriza olunaku lwokubiri DJ Paul nga namusagula ebitebo byo oba bibiri oba bidatu oba byenga biti okuwuliriza nze okina osakubanguta ku 077 zine ndwena 0 ndwena ndwena 0 ndwena obanga pa 075 ndwena 67 46 ngogana alo kitogenda kuba nga otegeera ku DJ Paul obanga alo kitebo kyuzan eno niyo nyange kuba nga okola otya nomufundirisa oba omuteba kitebo kina omwene aza kuba nga akwiramu eriko ne FM wanje wanje ayi kubanga okutegeereza. Awulire. Wangi, kale wanyana nabi. Okay, wanyana nabi kusimu mwanyana zisala. Mbere kuguteba ko bitewe nga bitatu kina kubibiri kati ngane kumanya wako audio zonyene na mu video nazo wasoma. Kyesabiri kana kubora bote kubora tuli maleki karati maleki wasala kubana na mukazi kifate. Kerena. Gatatu ya bote ati ngwa nyumba za ambire kuvuga kubona ko ngano ina kubanga ati kuziwira kuri audio. Bwana wende unakuwa ni kurana ni wasi wa kina kujaza. Kuba kibatira kwakubona ko ngaloli kwata kulimbira mu nyumba zonyene kuba rero munera. Kale nasigale nga speaker Magona Muhammad kwama iwase wa bijya. Kena nabi speaker Magona Muhammad omanyire ati buli kitabo kiba kuteba oyira mwawe. Okay, atebera ati ndi married ni babana. Actually Michael nawe utebere ni bubi kitebo kale utebere uti ndiko ni babana, bane ninabe se ndi baba omugali busa akitegeere era bane ninabe. Ni family planning nakola. Ati atebera ati izi video na tusako namwe balebe videos ziri mu plan, era ndowooza mu January mwene mukiina we might shoot around one video oba two kutandikirako kyesinya nabola bamasabete. At least every month nza kubanga I release a video, akitegeere Michael. Lwekuba omanyire video kozipapira kazize gumunyawuda video z'ebbeeyi. Video esooka kugikolera aleke esooka ekutebezo. Video esooka of course nikuba ne kuliko niyo video eza kubanga esooka kushootingwa, nenga esinza kugikolera that will be secret. It will not be a secret. Naba depending on the videographer. Niyo naba ona choosinga chesi kinabanga kinyumisa niyo sikuliko. Byawere. Ndowooza nibyo atebera ati ngaaganira kumunako. By the way, wabone si Michael ndi omuntu wa bulijjo, ndi omuntu we hasi nga na mba omuyimbi oba nga adabulamu bantu bewe bamuwuliriza. Bamuwuliriza. So ese mukwesa kwesi kumatu mwana ati Paul bitayi wimbe, I will be there. Ii, sena bayo Omuntu wa wansi. Actually okeza kukola mukolo gowibira nikulanga DJ Polo dawe. Okibirira nikumulanga dawe dokwesise ndi omuntu we hasi kendi ko omuntu we bei yade da era ngwandi nikujira mutawuni nikonya amanya kwati niyo sese. Kale ati aliwo nakuteba no chitebo kyangwire kano batunyina wemba gospel. Of course buli muntu kuba kudabula yesu adabule, it is by the grace of God, kiba kisa kya Mukama nikiba kimuwambireko. There is no reason as to why I cannot sing gospel. Ate maybe Michael chesi ngana kubolera abantu anze ochine ti mizi kusi mukubona endi kwimbayo china baza kudiye ndi kutusaka keruti music yoti samene muwandika wosiza nada no music ni ba writers bakola china babapandikira. Kajira obona ndi ni product indi ni nayi indi ni mu studio indi ni nayi, so ndi ni different kind of writers nikiberenga kinjeta. Akabanga zio semene zisamene na sise pandikire ngese ninga I have people who write for me music. New, that's what is most important. Omanyi what products will be available. So on my own side ndikubanga ali omwenyago gospel, nagulangire baba were, I'm still writing it. Ese gona wera gonaza mu studio era guza kubanga gutula. But can you manage someone who is upcoming but yali mu gospel? Ali mu gospel. Nengo nyamu managing. Bitu bino kina bye kugendera adwena. Kusoka kumanyana nga kwamanyanire kubenga kugenda face. That's what is important. Kale erego ni FM wanje. Wanje. Ala? Wanje yaye. Kubanga noliko. Oti yaye. Okay. Kale. Kwasimina bichesere bantu bechina. Nisokoira mu chino kuba wanyana nabi wabone bana bali kujoininga music yibobo Kenya nakulimbe eti Kenya nafelinga kubange kolagana nabadawe. Nabange mbambako kubenga kugendera dona kuba na sese ndi bapambireko. Wakitegere na sese bapambireko niyo nabanga itandika kwimba, so ngabereyo kinogana kubanga akola music ndoza ishudu wezano kina ku Elgon FM wa meetinga sembano ku Elgon FM. It is my official work station. So ngaweze rote about DJ Polali enai okwikala kwabanga kuganika. Kwabona ye kutandikira nekikulu. Kale acha tebe nekitebo kinalama ati atotandika mwaka ki? Kutandika kwimba natandikire last year, that was 2021. Towards the end of last year. Mwaka gulukuwako. Nga mwaka gulukuwako. Niyo nesi nabanga itandikira kwimba, that was in October. Nijiboleo kuliko. Natandika mu October, towards the end of October. Nesi nabanga itandikira kubanga nimba. Okay. Pana mitebo wabi uli answer wazi uli. Elgon FM wanje. Okay, sorry. Elgon FM wanje. Wanje. Kubango uliko. Ocho boss. Wanje. Wanje. Kale nasimina bikitebo cheze Christian media. Amusoka nikano anakusema busimu. Amakusima kubanga akola myenya kudona. Of course it is an album which is even already recorded at buli myenya bali gwesi producer amala egone gwesi kuleta. Myenya jiri already recorded. Okay. Merida Kabubu akubukingira watu kamwimbire ku birthday nga agobwere kuturanze. Ate nachina anomera ati atebere chitebo ati oli myaka jinga. Merida Kabubu cheji myaka echo china we shall discuss on a personal level. Ninga chesingana kubange kubola seti kendi guzeyi ate kendi umwana da Koli muvubuka nabi nabi da. Ate kendi mufubuka da. Anyway ichiri mufubuka lwekuba chikukonya 35 dawe. So nga nakonyere ti pap mba natulire mu bufubuka. Bonekana kepambeko mutumbo mulwena lwekuba polono ikale n'abaana kina nyago nano ate nakindi mayi ngofana ali kuyomba iri kuna FM wanje. Oh sorry bambi wanje yaye wanje yaye awulire kale kale goga. Okay. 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 Kale. Okay. Nasimira banya nabi mukwaza omuntu mukwaza omuntu kana oli mukwasi ne balikuuliza. Actually wabone batu bagana kubanga bimba music kisi muni kukola ne kubanga mundabulira kumanye omanye mwenye gwisuza kwimba kiba kyangu kwawula wamanya gusana studio chini wakitegeere. So kiba kirayi mwabanga mudabulano china kwabanga kukolaganira dwena onye watebo oti nekuli senga nga DJ Polo nga nakubange manyisa bati ti music wose omudia ku YouTube channel ya DJ Polo eriwo ninga kakuli it is not the official channel Ijesa Music da. Official channel Ijesa Music wo DJ Polo bagiranga bati Bugisu Nation. So kajire kubisa bayimbi mugana kwimba mwesizana should come up kubone how we can go on with this. Wakitegere kubone kutandikira nikale money management ya Bugisu Nation. Manager wa Bugisu Nation niyo na Manana. Amanya Manana Vinicate. Manana Vinicate yo china niyo na manager wa Bugisu Nation. Niyo ku managing na music group yo china Mumbale. So I think you should come around kubenga ku meeting we see how we can begin. Bagana kwimba babimba gospel babimba mirala jefe je kijisije kusanyusa china. Mukacheda nenga ngemaliza kembenge simako ba producer bese simeko Master Beats city wanyana na bikubanga watu chitone china nabanga esimako producer Vicky na Matala eti nawe wanyana bichesu ukola chegamani nabi nasimako ni Kushes the drummer boy Citrus Kondo eti na wewe wanyana kuba so welcoming lwesuzayo ta DJ Polo welcome wanyana kweza yeza kukubi chitu achitegere nasimako ni Mike Pro akubire mwenya guli muchina bakulanga bati wandya moyo final version ni kujireta I think tomorrow wandya moyo really gochi nende ku final version yago ilikubanga etola tomorrow. So nasimako ni njemwesiza na Jam Records na yoyo ndiyo ni Kenya kesi balikuwa editinga na keke nimere ni mukana we balanga imike Kenya ko bakalanga bati lyrics samplingemo so ngone makotono aya ba sabulano Kenya ko kazakati ipulira lire saya pene mezinywe ipulira lire samusale pene mezinywe wakitegere. I think if you know you know. Kenya ko china kali mu Jam Records balikubanga bakakolako producer Arthur Pro niyo no kikale mu mungoma namanyireti na keke by the end of this very week kanabanga katerere. Okay. Ati polo kweka obusa bubaka busembayo lwekuba nakuganikani balebese balindire busa. Bubaka busembayo sese bose bona zesi batumwisiza nanze uchina muliko ni chesi mugana kubanga mugeza kukukola nengoli ni chikukwesa oti kale kole tandikire chitu chichina nechitu kyakwesa kyakwama chiti leka nenga ali omwoyo guli ali omwoyo mwiwe muli china muli mugati gogesa guti you need to start doing something wachitegere. So mukatya dawe ngoliko ni chesu gana kukola. I tell you, you fight for your dream. You fight for your dream obenga okitandika nechikulu. That's what is most important kubanga otandika. Okay. Awe nofanikana maole DJ Black Beats. Mzungu aloma ati encouraging us. Akubirisire ukatya da. Ukatya dawe engolimo nabona kawala suli mutafu ku TikTok. Kawala suli mutafu ku TikTok. Na sese nga netafwe ku YouTube. Kale fanikana maole DJ Polo fanikana wakasibula pa buzidole kuba ati kanti mayali ndirenga. Bamasaba mwesa nembaganisa chiro chirayi. Nabona nze achere kale achina. Mbaganisa era mwaka gwesi kulimo guno 2022 mukama abenga bambako buli kikibenga kibagendera clear. Ni niyo chesi kubanga kolomba bulombe kuti mukama kala abeere naffe fesizana buli muchesi kubanga kwatereko mikono. Katandi kulindi ya project ine kweza saa chine mugamba. Nakubole eti ni project zingali ze recorded. Just nyanya twa mudu. Ate ba producer bagale bakuzikolako. Wakitegere. So Kenya analumeti ine kutula, inyanalumeti kanana indala ina nerikuwa. Wakitegere. So yes producer abamalire kubanga mbako ni yes kuleta. Nenga chese ngane mbanyise bamasabeti album yese yose bagiranga batukuliko. Eza kubakomye 12. 12 songs. Kujirinde. Nenga launch yayo most likely November. Kujilaunchingira hayaya wakubali bale. Kujilaunchingira Launch ye album kuliko. Actually nagira eza kubatua. So when I say tour kitegeeza nza kutwalinga esironko, twalinga ebudadiri, twalinga ebududa, twalinga ebulambuli. Moti this will be the central area. Niyo nena bange esembayo. It will be the last part to be toured. Wakitegere. Fanyika nawe.